Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sininna tomalebbiki hadir, terutama keluarga almarhum, makkeda iyaro yasengnge amateang sitongeng-tongenna pura memeng napattentu Puang Allah Ta'ala, riolo de'na patemmessu mita tajang ri lebo'na lino. Bahkan nappai 120 essona umurutta, ri lalenna ritu wettanna indo'e, pura memeng napattentu Puang Allah Ta'ala ajal tamanenni amateatta. Termasuk idi maneng ke hadir Bapak Ibu. Idi maneng ke hadir ri wenni, idi maneng ke tudang, sabbiwi ro kenna pammasena Puang Ta'ala almarhum iye. Sebenarnya engka manenna tu jadwal amateatta iye. Engka manenni pura ipattentu sesena tu Puang Ta'ala. Cuma de'pa narisseng makkeda uppanna pole situ, ritu asengnge ajaletta iye. Yang jelas engka maneng pura pattentu Puang Ta'ala. Jadi sitongeng-tongeng tu idi antri maniki. Itajeng mani ero matu nomorotta. Makkeda nomoro sikoe. Iya ko narafini ero matu giliratta, hadirin yang saya muliakan, siap atau tidak, mesti itu isalai lino to manguju sesena tu Puang Ta'ala. Cuma sininna tu malebbi ke hadir, ingin saya sampaikan bahwa iyaro pura napattentu Puang Allah Ta'ala tujunna ritu umurutta iyarega amateatta, sebenarnya itu masih bisa berubah. Misalnya pura pattentu Puang Allah Ta'ala umurutta 50 tahun. Wedding mupa sitongeng tu berubah ya. De' namakkeda agi-agi pura pattentu Puang Allah Ta'ala di sesena wedding berubah, bisa berubah. Wedding tappinra ero, hadirin saya muliakan. Yakko nafuedoi Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi bisa saja hadirin hadirat, iyaro umurutta wettunna ro 120 essona pura pattentu, misalnya 50 tahun. Itu bisa bertambah sampai 60 tahun, sampai 70 tahun. Tapi wedding to kurang. Nah, jadi hadirin saya muliakan, wedding natambai Puang Allah Ta'ala, wedding to nakurangi. Pura napattentu misalnya Puang Allah Ta'ala 50 tahun umurutta. Tapi engka pangkaukeng ipura ipapole, sehingga bisa saja nakurangi Puangnge mancaji 45 tahun. Atau sisa nakurangi 10 tahun mancaji 40 tahun. Jadi hadirin hadirat, itu setengah yasengnge amateng, iyarega umur, memang pura pattentu Puang Allah Ta'ala, tapi yakko engka gau-gau ipapole, itu bisa berubah. Ya. Sebab Puang Allah Ta'ala makkeda na Quran malebbi, "Yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab." Naleddai Puang Allah Ta'ala anu nafuedoe, pole ri purae napattentu, nennia napattentu anu nafuedoe. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, biasaki makkeda namo de' nalao koro mate to. Misalnya to. Namo de' namalasa mate to. Cocok ni. Tapi ko engka gau-gau ipapole, hadirin saya muliakan, ada usaha yang kita lakukan, itu bisa berubah. Ya. Itu bisa berubah. Nah, iyanaro nassabari, perlu ritu engka dua tellu ritu gau-gau iyarega kareso ipapole, sehingga kemudian wedding tu nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Yang pertama, paddoangeng. Makanya itu diajarkan, hadirin saya muliakan, selalu kita berdoa untuk dipanjangkan umurta. Berarti engka lalenna, hadirin saya muliakan, nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala. Ya. Iyatu makkeda Nabitta, "La yaruddul qadar illa du'a," degaga dipappinre pappetotona Puang sangadinna paddoang. Makanya kita itu diharapkan untuk selalu berdoa. Oke. Oke. Ya. Jadi, yang pertama, hadirin hadirat, ya, ko meloki nalampe umurta Puang Allah Ta'ala, selalu kita berdoa. Engka lalenna, hadirin, sunnah nalampe umurta Puang Allah Ta'ala. Jadi, dena wedding ritang lalenna atitta makkeda, "Ya, kusiku mettomi pura napattentu Puangnge, namu maga detto nawedding berubah." Oh, jangan. Bisa berubah. Ya. Ya. Yang penting engka kareso, engka gau ipapole yang weddingnge nassabari naroba napinre pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi paddoang, selalu kita berdoa. Makanya itu ada doa namanya doa panjang umur. Magi nangka paddoang palampe umur, Bapak Ibu, nasaba wedding memeng natambai umurta Puangnge, engka pura pattentu Puang Allah Ta'ala sejak 120 hari, ilalenna wettanna indo'ta itu bisa bertambah, bisa berubah. Ya. Nah, itu nassabari perlu ki millau doa. Nah, ko puraki massempajang millau doa. Ya, supaya nalampe umurta Puang Allah Ta'ala. Nah, cuma saya juga ingin menyampaikan bahwa yasengnge malampe umur tabbagi dua, dua rupa pabbettuanna. Ada orang dikatakan panjang umurnya sebab memang mitte tu ko lebo'na lino. Makkeda we, cedde mani 100 taung umuru'na itu mate. Apa mate? Ya. Itu dikatakan panjang umurnya. Tapi ada juga, hadirin saya muliakan, dikatakan panjang umurnya, tapi de namitta monro lebo'na lino. Ya. Magi ternyata orang itu, hadirin saya muliakan, taro passengereng padanna rupa tau, sehingga wedding jaji mittani matena, tapi selalu dikenang oleh orang-orang yang masih hidup. Itu juga termasuk panjang umurnya, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai hari ini, Bapak Ibu Saudara, selalu kita sebut-sebut, selalu kita mengingat beliau, berarti Nabi itu adalah panjang umurnya. Nah, itu. Yang kedua, ko meloki nalampe umurta Puang Allah Ta'ala, pakanjaki silaturahmita. Pakanjaki assisompotta. Aja to malomo sisala-sala, aja to malomo sipekka-pekka, aja to malomo sitampu-tampu ati, dan sebagainya, supaya nalampe umurta Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, silaturrahim tazidul umra. Naiya silaturahmi wedding nassabari natambai Puang Allah Ta'ala umurta. Nah, itu kanja'na ko makanja hubungan tu padatta rupa tau, iya. Iya. Magi na wedding mattattambu umurutta ko makanja silaturahmi, nasaba iya ko makanja ko padatta rupa tau, maka semua orang-orang yang, ya, mengenal kita akan selalu mendoakan kita dipanjangkan umurta. Tenapudi lampe umurta, silessureng dan sebagainya. Ya. Kemudian yang ketiga, hadirin sebenarnya, ko meloki nalampe umurta Puang Allah Ta'ala, makkeda, pamigi passidekkata. Saba iyatu passidekkae wedding nassabari nalampe umurta Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, maderri tu yang kali kisah sahabat Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkeda iyaro engka nangka lo siruntu Nabi Ibrahim, iyaro sahabat Nabi Ibrahim, nobbi Nabi Ibrahim untuk lo hadir ri esso bottingenna baja. Tapi setelah itu, hadirin saya muliakan, engki pole malakul maut makkeda, aga kattangi sahabatta nengka koe, nasaba melo botting baja. Naseng Nabi Ibrahim, pikku carana melo botting baja na menurut jadwal musti urennu nyawana baja. Jadi hadirin saya muliakan, sisenna bajana, hadirin hadirat, jaji botting. Rame betul. Bahkan sampai 70 tahun purana botting de namate. Jadi natanai malakul maut Nabi Ibrahim makkeda, malakul maut, detto ga tabbelle wettu tapudang makkeda melo mate baja. Makkeda de, iyaro wenni abottingenna iyaro sahabatta, nassidekkangi orang para sitengnga sehingga makkeda Puang Ta'ala, pattanjeng umuru'na iya senna atakku iye, ya aja mureddu nyawana, gangka 70 taung. Jadi ini termasuk, hadirin saya muliakan, laleng ritu sehingga wedding nalampiri umurta Puang Allah Ta'ala. Ya. Sini to malebbi ki hadir, kemudian seterusnya, nasaba manessa ritu makkeda mesti mateki. Ya. Aye mero ba makkeda onna e, de pada rissa makkeda uppanna tosi napole matetta, sehingga yang paling penting kita lakukan sekarang ini adalah pekkogi nawedding engka persiapan-persiapan pada engkai papole sehingga kemudian wedding ro iyoloi amatetta rigongkana madeceng. Sehingga kita nanti bisa mati dalam keadaan husnul khatimah. Iya, husnul khatimah. Aga wedding ola hadirin semuanya, weddingki mate dalam keadaan husnul khatimah. Yang pertama, panennungeng decetta. Selalu kita melakukan kebaikan-kebaikan. Iya, namannennung decetta, insya Allah pasti mate madecekki. Sebab segala sesuatu yang selalu kita lakukan itu, ia akan terbawa sampai akhir kehidupan kita itu. Siturunni yasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaihi," mate tasseddi rupa tau, itu sangat tergantung dengan kebiasaan-kebiasaannya. Ya. Agi-agi mabiasa tapapole, itu matu malemma tapogau ko meloki lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Ko manennungeng sempajatta, insya Allah. Okko kitu matu sempajang napamate Puang Ta'ala. Manennungeng baca Quratta, okko kitu matu insya Allah napamate Puang Ta'ala. Manennungeng bere jamatta, makkutopa mai. Ye. Nasaba Nabitta makkeda, agi-agi mape napogau tauwe, okko tu matu munri pamate ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga ko meloki mate madeceng, panennung decetta. Selalu kita melakukan kebaikan-kebaikan. Ya. Tuli manniaki, malah Pak Guru kita panritae makkeda, iyana to moto ko elei, manniaki papole deceng. Ya. Kemudian manniaki niniri sininna pappesangka. Iya murna seteppuko, insya Allah, sampai akhir kehidupan kita itu selalu kita mau melakukan kebaikan-kebaikan. Iyana ele manniaki melo papole deceng. Iya, nennia manini pole sininna pappesangkana Puang Ta'ala. Ya. Kemudian hadirin saya muliakan, yang seterusnya, ko meloki mate madeceng, selalu kita berwudu. Aja terpaja majjenne, iya nabata jenne, tajjenne sikipai magi. Iya. Samagi makkeda Nabitta, "Iza qubida ruhi abdi wa huwa ala wudu'in, kutibat lahu syahadah." Nigi-nigi tau ireddu nyawana nengka jenne'na, ifattentu ri Puang Allah Ta'ala, mate syahid ri sesena Puang. Makanya itu bagus hadirin semuanya selalu kita berwudu, terutama kalau matinro ajjenneki. Ya, salabatu jenne tajjenne siki. Makkotoro pe narekko engka tau melo mate yoloi hadirin semuanya, ya kurita masekan itu amatenna, maka tajjenneki masija. Supaya engka jenne natimbang sesena tu Puang Allah Ta'ala hadirin hadirin. Iya ko engka jennena, makkeda Nabitta, iya tu tauwe matu ipattentu ri sesena Puangnge, mati syahid di sisi Allah. Jadi idi tu hadirin hadirat sekarang ini wedding motokki tu mati syahid. Ya, cuma mati syahidnya bukan mati syahid dunia akhirat. Sebab iya tu mati syahid tellu rupa, tellu rupa iya. Nomor seddi engka tella tau mati syahid dunia. Ya, mati syahid dunia. Bahasanya ko engka tau pertahankan waramparanna, ya, naluru iyuno dan sebagainya, itu mati syahid dunia. Ya. Atau engka anakna makkunrai, napertahankan, najagai, na engka tau mpuno kasi. Ya, nasaba pertahankan wijanna, maka itu juga mati syahid, tapi mati syahid dunia. Yang kedua, engka ritella mati syahid akhirat, termasuk engka tella ko wae, ya, pada almarhum, ya. Jadi ko engka tau hadirin semuanya mate telleng ko wae, itu mati syahid sebenarnya, tapi mati syahid akhirat. Ya, mati syahid akhirat. Ya. Cuma de mina wedding kata-katai maka lalu bane lemma leta ko tapparengnge. Nah, baru to mati syahid masija, oh, jangan. De na wedding bunuh diri itu namanya. Ya, iyapu narekko nassabari iyaro dena sengaja tanpa direncanakan naluru ko kiro mate, maka insya Allah itu mati dalam keadaan mati syahid. Tapi syaratnya adalah harus mateppe sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Iyatu nassabari ku bangsa meloki jokka bangsa dia. Pakasimi niat karena Allah semata-mata. Pakanjaki jolo ibadata. Assempajang memeng ni jolo nappa lo tapparengngi. Apa niga namisseng kuammaru monro ajjaletta hadirin hadirat, iyako pale makanja niatta, nangka teppata itiwi, maka insya Allah mati syahid ki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyami ko degaga ipogau passuroan atau lokora, de narisseng makkeda mate aga siki. Jadi itu ya. Kemudian seterusnya, iyako mate tasseddi rupa tau, sebenarnya tu maladde mupi kasi melo ibantu, nasaba iyatu to matewe Iyaseng sebenarnya tu maladde melo ibantu ri, iyempai ko ri wettu tuona, sebenarnya maladde pi ri matena. Saba iya ko tuo, hadirin semuanya, tasseddi rupa tau, itu masih bisa berusaha. Wedding mupi makkareso, tapi ko mate ni to, hadirin hadirat, de naga kareso na, de na wedding, de naulle mau berusaha. Sehingga idi mani to tuo naonroi berharap maddennuang untuk engkaki pada bantu alena almarhum terutama di. Itu nassabari idi mana keluargana terutama wija-wijanna, ya, aja kita panjang melo doa kasi almarhum. Selalu kita doakan, selalu kita panjatkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yang kedua, aja kita paja itu massidekkangi untuk almarhum, saba sininna tu to mate melo maneng ri massidekka orang para seandainya ri kesempatan sesena Puang Allah Ta'ala. Magi nasaba nitani secara langsung koro, begitu hebatnya pahala bersedekah, yakko engka passidekka terutama ri mate, Bapak Ibu. Rissenni koro matu akkegunana, manfaatnya seng passidekka, sehingga seluruh manusia sudah meninggal dunia naseng Puang Allah Ta'ala, melo maneng ri massidekkai orang paranna okko lebo'na lino. Melo maneng ri nassidekkang galuna, melo maneng ri nassidekkang bolana dan sebagainya. Nasaba magi narasakanni koro, hadirin semuanya, manfaatna nennia akkegunana yasengnge passidekkai. Nasaba magi okko mupi tu padang mahsyar matu narasakanni pappinyamenna yasengnge passidekkai rupa tauwe. Aga naseng Nabitta, "Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi hatta yufsala baina," ya, nas yaumil qiyamah. Ya, ya. Jadi, iyaro matu rupa tauwe, engka maneng moro maccina-cina yawana tu passidekkana, manyameng-nyameng ri seri murinna Puang Ta'ala. Jadi, itu nassabari yakko engka ritu waramparang nasale almarhum, almarhumah, maka dangkalalu kitu massidekkangeng, sebab itu yang paling diinginkan kembali di dunia untuk dilakukan, tapi de naga kesempatan lagi ri Puang Allah, Bapak Ibu. Nah, sininna to malebbi engka hadir, kemudian seterusnya, yakko mate tasseddi rupa tau, ya, mancaji itu kewajiban sisita maneng, makkeda nomoro seddi nasseriki ritu lemmai, ya, nasseriki, asenna nasseriki cemme, ya, jadi, sebaiknya memang yang memandikan itu adalah keluarga dekat. Walaupun kalau ada orang membantu bisa, tapi iye sikanja-kanjana, iyatu cemmengngi ritu to matewe keluarga dekatnya. Yakko orane, orane cemme, ya makkunrai, makkunrai tu cemme, kecuali ko suami istri. Ya. Yakko suami istri, wedding cemme ko lakkenna. Ya, yakko makkunrai mate, wedding lakkenna dioi, yakko orane mate, wedding benena cemme. Ya. Nah, jadi mala wedding meni paseng-paseng makkokkoe engka benena. Kada kuya mariolo mate, idi cemmeka. Ya. Nah, yakko idi mate mariolo, iya dioki. Ya, iya dioki. Jadi, saba hadirin sebelah ittata sibawa, mattettungki sibawa, kenapa ketika dia meninggal dunia tau laing suruh cemme? Iyapa ko nabantuki, bolehlah. Tapi aja na sepenuhnya orang yang memandikan, sementara mappulo-pulo tauki sibawa, sibola, sianre, dan sebagainya, sitinro, iya. Masa ri muda matena, de mena gaga ritu, ya, wedding idi pogau koro wettu, terutama mandikan, Bapak Ibu semuanya kan. Ya, kungka makkeda pikkuni jennena, de na mariga, hadirin semuanya kan, saba de na bata jenne tu to matewe. Ya, tidak apa-apa ya. De na marigaga gessa korane, iya tu to mate, iyarega sibalikenna, orane mate, de na marigaga gessa ko makkunrainna. Sa magi de na batal jennena, Bapak Ibu. Kemudian seterusnya yang kedua, kewajiban itu, nasseriki bukkui. Ya, nasseriki bukkui iyaro to mateta. Ya, hadirin semuanya kan, iyaro iko bukku to mateta perlu diperhatikan, aja lalo nengka ritu care-carepai pabbukkuna to matena. Apa biasa tu engka nakkattero, tarui darah manu, ya. Ya, jadi de tu nawedding makkoro tauwe, ya, de nawedding, hadirin semuanya kan. Yang ketiga, nasseriki lemmai. Ya, nasseriki sempajang, ya. Ya, iyaro sempajang to mate wedding makkuling-kuling. Ya, jadi misalnya ko engka tamu maseka ritu melo madde, asal purani cemme, purani bukku, sempajang ni masija. Ya. Nah, de' namarigaga sempajang munrinna, Pak, biasa tu engka to hadirin yang saya muliakan, tidak semua itu keluarga bisa tinggal lama. Ya, ko melo sempajang hadirin yang saya muliakan, iyaro, silakan ko pura bukku, suro lo sempajang. Ya, melo mabberjamaah jaji, melo massempajang lo tungke wedding. Nah, ya, foro hadirin yang saya muliakan, ko melo matti sempajang ko masjid, lain itu persoalan. Jadi, de' namarigaga makkuli-kuli tu sempajang to mate to, Bapak Ibu. Atau misalnya begini, engka biasa to mate, melo tiwi lo masjid mabela, tapi engka keluargata tidak bisa sampai di sana, maka dakuni jolo masjid, asenna di bolana sempajangi. Ya, ko purana sempajang ko bolana, itiwi lo masjid, wedding sempajang si pe makkoro iye. Jadi, de' namarigaga tu to mate makkuli-kuli sempajangi, cuma idi mi to massempajangi, tassisemmi sempajangi tasseddi to mate. Ya. Itu Bapak Ibu. Nah, kemudian hadirin yang saya muliakan terakhir, yaitu nasariki lemmai to mate. Jadi, pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Adfinu mautakum wasata qaumin sholihin," lemmai to mate ta ku tengah-tengah tau masaleh. Di mana hadirin yang saya muliakan banyak orang-orang soleh, ahli ibadah, makanja pakkasiwianna, maka Nabitta okko sisengngi ro monro talemma to mateta. Kenapa Bapak Ibu saya muliakan? Itanai Nabitta wettuero makkeda, apakah ada manfaatnya yakko mabbali kuburki to mega ibadana? Maka Nabitta, itu hampir sama dengan kehidupan di dunia, Bapak Ibu saya muliakan. Maga pinaditta tu ko to makanja-kanja mana tu sipa'na yewa mabbali bola. Ya, tentu manyameng pinaditta. Tapi yakko mabbali bola kita majai sifa'na, tentu meloni palette bolata silalona. Jadi sama katanya hadirin sejak ko mabbali kubur kita mega ibadana, makanja sempajanna, mega baca Quranna, de napassasang, maka insya Allah manyameng pinaditta. Ya. Tapi yakko mabbali bola ki passasangngi, pallagangngi. Ya, mabbali bola ki paggosipe, mabbali bola ki de nassempajang, de. Ya, marojani. Narojani lettu tengah benni. Ya, sebab magi tu dibampai dikasih kursi deppeta, ini masessa. Tanya tu dibampa tapi masessa ki. Maga seddi hadirin sebenarnya kuka bali bola suli sitokkai suni. Ya. Tentu masessa pinaditta. Seperti itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Olehnya itu, makkeda, sappa-sappare onrong iya tu tomateta ilemma okko sideppena tau mega ibadana. Jadi de nakkeda Nabitta sappai silessurenna. De nakkeda Nabitta pasideppe indo'na. De nakkeda Nabitta pasideppe matuanna. Tapi aga pale Nabitta naseng makkeda wasata qaumin sholihin, lemme tomateta okko ri tengah-tengahna tau masoleh. Seperti itu. Jadi namu tau laingnge ko makanja ibadana okko ritu pasideppe. Namu tau mabela hadirin sebenarnya ko makanja baca Quranna, makanja ibadana, sempajanna, berjamaahna, okko siseng pasideppe. Naseng anakna magi nakko ri lemma, natania sijitta ero, cocok ni tania sijitta tapi wah, makanja berjamaah. Malah seandainya engka to fanrita okko ri lemma, naiwaja pa hadirin semua onrong iro, nappa yonroi mallemma ko seppena, taro siseng iwaja. Yang penting ko seppena to fanrita lemma hadirin sebenarnya. Supaya timanyameng pinaditta hadirin semuliakan lettu kamalino, timanyameng pinaditta magi, mabbali kubur ki to fanritai, engken to ya masir Puang Allah Ta'ala, sehingga namu idi bali kuburuna, lolongeng to ri to hawa-hawana suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Terakhir ingin saya sampaikan bahwa almarhum Ito Matokie, sekalipun kita semua mengenal sebagai orang baik, jadi saya itu rupa tau degaga marini preseng atas kesalahan dan kehilapan, nigana missengi selama tu nangka kesalahan, nangka kehilapanna, makkeda taddampengengi, ya, taddampengengi maraja, ya, ikhlaskan semuanya, relakan semuanya, sehingga hadirin sebenarnya almarhum menghadap kepada Allah betul-betul mapaccing pole ri sininna tassalangi, ri sininna pelanggarangi, ri sininna dosae, sehingga betul-betul bersih suci menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu tu mate, masenna ladde ni finaddinna iko de nagaga tassesa monro itu, adosani ga tassalanna Bapak. Musi tuju-tuju mi amalakna. Mucedde mi ibadana, tapi de gaga monro dosana, madeppu ritu iyatu tauwe, manessani lolongeng asalamakeng, mappammula na kuburu'na lettu tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.